Kahdohnak ah sac battalion pakhat cu an zapi in an thi. Matupi khuapi sac ralhrang Kakin tlangcung sakhan luhhnawh in an kah. Pasarih an Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2023 Dipa nili zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu sac ralhrang nih Tonzang khuapi ah futsal chuih zuamnak an tuahpi hna i ZRA nih humhimnak an lakpiak hna. Taingen khua kahdohnak a fak i sac ralhrang nih vanlawng le hriamngan in an kah bawmh. Kokang hmunram Shishan kahdohnak ah sac battalion pakhat cu an zapi in an thi. Matupi khuapi sac ralhrang Kakin tlangcung sakhan luhhnawh in an kah. Pasarih an thi. Israel le Hamas karlak kahdohnak daihter a si hnu in a chuak ṭhanmi kahdohnak ah Gaza ah minung 170 an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Sac ralhrang nih Tonzang khuapi ah futsal chuih zuamnak an tuahpi hna i ZRA nih humhimnak an lakpiak hna. Chin ramkulh Tedim peng Tonzang khuapi ah sac ralhrang hruainak in tuahmi Sweet December futsal chuih zuamnak ah Zomi Revolution Army ZRA nih an ralthuam le hriamnam tling he hmunhimnak an lakpiak hna tiah tualchung mi hna nih an chim. November 28 in December nihnih tiang sac ralhrang nih an tuahmi Futsal chuih zuamnak ah sac ralhrang kuttang cozah rianṭuantu non-CDM pawl, Pyusawṭhi pawl le Tonzang khuami mino cheukhat zong an i tel i ZRA nih ralthuam le hriamnam tling he hmunhimnak an lakpiak hna tiah theih a si. ZRA le sac ralhrang cu Tonzang khua ah an umṭi hnanak caan a sau cang i anmah le anmah cu an i rem ngai. Gate pawl zongah hmunkhat te ah an ṭhuṭi hna. Atu an tuahmi futsal chuih zuamnak hi sac ralhrang nih Sweet December donnak caah an tuahmi a si i ZRA nih hmunhimnak an lakpiak hna tiah tualchungmi pakhat nih Zalen ah a chim. Chin ralkap chungtel pakhat nih ZRA le sac ralhrang pawl an i fonh, fonh lo timi kong hi Zomi hna karlak ah bia-alnak a chuak i atu cu a fiang cang ko. Cucaah ral he i fonh in a kan dohtu cu kan ral bantuk in kan ruah ve hna lai i kanmah zong nih kan kahdoh ve hna lai tiah a chim. ZRA cu a luanciami 2023 August thla lio ah sac ralhrang he i fonh in CDF Tonzang Battalion 3 sakhan an rak kah i hriamnam tampi zong an lak chih pinah Tonzang khuapi um pastor cheukhat le CDM a tuahmi hna zong atu le atu hremnak an pek hna i an tukvelh hna tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Taingen khua kahdohnak a fak i sac ralhrang nih vanlawng le hriamngan in an kah bawmh. Chin ramkulh Tedim peng Taingen khua ah December nihnih zanlei sang ah sac ralhrang le tualchung hriamtlai phu hna karlak ah kahdohnak fak ngai in a chuak i sac ralhrang nih hriamngan in an kah bawmh hna pinah raltuknak vanlawng in bomb a thlak tiah tualchungmi hna nih an chim. Taingen khua um sac ralhrang checkgate cu lak ding in tualchung hriamtlai phu hna nih an kah i sac chungtel Kalaymyo miakpi ralkap hna nih hriamngan in voihranak tlawm lo an kah hna pinah suimilam 10 le 50 hrawng ah cunglei in bomb a thlak tiah theih a si. Kahdohnak a fak ngai. Sac ralhrang nih an kahmi hriamngan zong a hmual a fah ngai caah mei-al zong hmuh khawh a si i khuapawngkam a phak hnu ah mah hriamngan kuan cu thang ngai in a puak. Cu pinah raltuknak vanlawng in voihnih tiang bomb a thlak tiin kan theih tiah a pawngkam ummi tualchungmi pakhat nih a chim. Atu hi Taingen khua cu phone line an phih caah nunnak liammi, hliamhma tuarmi le innlo rawkmi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah a chim chap. Sac nih Mindat khuami hna cu leng a chuakmi paoh kan in kah hna lai tiah an ṭhihphaih hna. Chin ramkulh Mindat khuapi um sac ralhrang le an kuttang palik hna nih Mindat khuachung lampi pawng um tualchung mi hna cu innkhat hnu innkhat in an luhhnawh hna i bia an hal hna pinah an check hna. Cu hnu ah leng a chuakmi paoh cu kan in kah thah hna lai tiah an ṭhihphaih hna nak kong cu Mindat khuapi thawnglatu SKL Mindat nih a ṭial. Sac ralhrang nih Mindat khuapi tualchung mi hna cu nithum chung leng ah nan chuak lai lo, leng chuakmi kan in hmuh hna ahcun kan in kah thah hna lai tiah an ṭhihphaih hna. December nikhat ah Mindat khuapi leng um tualchung mi hna inn paruk cu sac ralhrang chungtel pawl nih a ruang um loin an khanghpiak hna caah tualchung hriamtlai phu hna nih an rak kan kah lai ti an phang i lamtonnak, lamṭhen, chawdawr, zung pawl le an uknak hmun pawngkam hna ah lamhmi bomb pawl an tarh hna nak kong cu sac ralhrang le an kuttang palik pawl nih an aupi len tiah Mindat khuapi thawnglatu SKL Mindat nih cun a langhter. Matupi khuapi sac ralhrang Kakin tlangzung sakhan luhhnawh in an kah pasarih an thi. December nikhat zing suimilam pakua tluk ah Matupi Mindat motor lampi aa tonnak Kakin tlang cungah a ummi sac ralhrang sakhan cu tlangcung hriamtlai phu CDF Matupi mipi ralkap nih luhhnawh in an kah tiah theih si. Sakhan kahdohnak ah sac ralhrang ralbawi Kyo Min Htet telhchih in pasarih an thi. MA3 meithal zun hnih, MA5 pistol pakhat mipi ralkap nih an lak tiah kan theih. Kahdohnak hmun in mipi ralkap CDF Matupi hliamhma tuar loin hnu an kir kho tiah an langhter. Kokam hmunram Shishiang kahdohnak ah sac battalion pakhat cu an zapi in an thi. Shan ramkulh chaklei Kokam hmunram Shishiang kahdohnak ah sac ralhrang battalion an zapi in an thi tiah Myanmar National Democratic Alliance Army MNDAA in chimphuannak nawlngeitu Li Jiawin nih a chim. MNDAA ralkap hna nih December nikhat ah Kokang Shishiang hmunram chung cu hmunhma zohfelnak an tuah lio ah sac ralhrang battalion pakhat he kaphnih kar kahdohnak a chuak i sac ralhrang battalion cu an zapi in an thi dih tiah theih a si. Kokang Shishiang hmunram Shaukan khuakom, Waci Cain khua le Susia Cain khua karlak tlanghrawn cu hmunhma zohfelnak kan tuah lio ah kaphnih kar kahdohnak a chuak i an zapi tein kan kah thah hna tiah MNDAA in chimphuannak nawlngeitu Li Jiawin nih a chim. Pakhoku peng sac ralhrang phutṭhan 101 hna umnak hmun cu a zuang khomi missile bomb an kah ralhrang pali an thi. Magway ramṭhen Pakhoku khuapi sac ralhrang phutṭhan 101 hna umnak hmunhma cu a zuang khomi missile bomb hriamngan hmang in an kah caah ralhrang pali nak tlawm lo an thi tiah Burma Revolution Ranger chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. November ni 30 ah Pakhoku khuapi sac ralhrang phutṭhan 101 hna umnak hmunhma cu a zuang khomi missile bomb hriamngan pahnih hmang in an kah. Ralhrang pali an thi. Midang tampi nih hliam an tuar tiah theih a si. A hmasa ahcun bomb paruk hmang in kah kan timh ko hna nain a tlamtlin lo caah pahnih lawng in kan kah hna i an umnak hmunhma ah a tla tiah Burma Revolution Ranger chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Burma Revolution Rangers, Royal Defense Force le Myaing Chau Guerrilla Force tlangti phufonh hna an si tiah an langhter. Kangkaw peng Kangkhua ralhrang palik sakhan chuahtak in a zammi palik pathum tileuhnak in a tlami ruak an hmuh. Ralthuam an lak. Magway ramṭhen Gangaw peng Kangkhua ralhrang palik sakhan chuahtak in a zammi Pyusawṭhi ralhrang le palik lak in titlami ruak pathum le meithal an hmuh tiah Magway Regional Command Office chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. November ni 20 in 24 tiang Magway ramṭhen Gangaw peng Kangkhua ralhrang palik sakhan cu mipi ralkap Gangaw peng battalion drone hriamtlai phu le Pakapha phufonh nih voi nga tiang luhhnawh in an kah caah November 27 ah ralhrang palik le Pyusawṭhi ralhrang thazaang 150 tluk cu an sakhan chuahtak in an zaam tiah theih a si. Kangkhua ralhrang palik sakhan chuahtak in a zaammi Pyusawṭhi ralhrang le palik hna nih Metta tiva an leuh hlan ah anmah chungtel ngandam lomi pakhat an tantakmi cu mipi ralkap nih an lak i an zohkhenh tiah theih a si. November ni 30 ah Pyusawṭhi ralhrang le palik rallam Metta tiva leuhnak in ti ah a pammi palik pathum hna ruak cu mipi ralkap nih an ralthuam he an hmuh hna tiah theih a si. Ralhrang palik pathum hna ruak cungah mipi ralkap nih BA-49 meithal zun hnih, kuanbawm pakhat, 9mm kuan 260, Zitari kuan 449, 60 mm bomb pahnih, 40 mm bomb pathum, kutcheh bomb pakhat le tangka sing 12 50 an lak chih tiah an langhter. Mitche sac ralhrang sakhan in tithan ding in a rak chuakmi ralhrang pahnih an kah thah hna. Meithal zun khat an lak. Magway ramṭhen Pakhoku peng Mitche khuapi sac ralhrang sakhan in tithan ding ah a rak chuakmi ralhrang pahnih cu mipi ralkap nih an kah thah hna. Meithal zun khat an lak tiah mipi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. December nikhat zing suimilam 8 tluk ah Mitche khuapi sac ralhrang sakhan in tithan ding ah a rak chuakmi ralhrang pahnih cu Pakhoku peng Battalion 8 Captain hruaimi mipi ralkap thazaang pasarih nih an rak kah thah hna tiah theih a si. Ralhrang an kah thahmi hna kut chung in zitri pakhat, puanbawm pahnih, puan 81 le kutcheh bawm pakhat mipi ralkap nih an lak tiah theih a si. Kahdohnak a chuah sual ah tiin Usunṭang khua tualchungmi thongkhat renglo nih khua an chuahtak. Rakhine ram Cauhdaw peng Usunṭang khua tualchung mipi hna cu kahdohnak a chuah lai an phan caah mipi thongkhat renglo nih an khua an chuahtak tiah theih a si. Usunṭang khuapawng ah AA ralkap le sac ralhrang kahdoh ding in timhlamhnak an ngeih caah December nihnih zing suimilam 7 tluk ah Usunṭang khua tualchung mipi thongkhat renglo hna cu khua chuahtak in hmunhimnak ah an zaam tiah tualchungmi pakhat nih Zalen Media ah a chim. Cu hlan ahcun kan khua pawngkam ah AA ralkap le sac ralhrang an um bal lo. Naici khua hrawng khan um hram an thawk i zan fatin hriamngan kahnak thawng kan theih caah kan zamnak a si tiah a chim chap. Usunṭang khua hi inn 500 tluk umnak khua a si i tualchung mipi thongkhat renglo nih khua an chuahtak tiah theih a si. Mizoram ah Kalaymyo tualchung mipa pakhat ruak an hmuh. India Mizoram ramkulh ah Kalaymyo tualchung mipa pakhat cu December nikhat ah a ruak in an hmuh tiah theih a si. Nunnak liammi cu Sagaing ramṭhen Kalaymyo Tahan sang um Ramthan tluanga kum 43 a si i Mizoram Saitual pengkomh Lengchim khua ah thinglak in pawcawmnak kawlmi a si tiah theih a si. Ramthan tluanga cu thing a laknak hmun in November 26 zing suimilam 6 tluk ah a chuak i zarhkhat a rauh hnu December nikhat zing ah atu bantuk in a ruak an hmuh hi a si tiah theichih a si. Gaza tualchung mipi an himnak ding ah US nih Israel a nawl. November ni 30 ah US Secretary Antony Blinken nih Israel le Hamas karlak kahdohnak a chuah hnu ah a voithumnak ram hnih hruaitu hna tonbiaruahnak a ngeih hna tiah theih a si. Antony Blinken nih Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu cu Jerusalem ah tong in Hamas nih Israel mi ralphaw ah a tlaihmi hna chuahternak ding kong ceihmainak a ngeihpi tiah theih a si. Israel cu international humanitarian phunglam ṭihzah ding le Gaza hmunram tualchung mipi hna himnak ding caah Antony Blinken nih nawlnak a tuah chih. Antony Blinken nih Israel ṭuanvo ngeitu hna tonbiaruahnak a ngeih hna hnu ah West Bank ah kal in Palestinian President Mohammed Abbas a va ton rih tiah theih a si. Israel le Hamas karlak kahdohnak daihter a si hnu in a chuak ṭhanmi kahdohnak ah Gaza ah minung 170 an thi. Hamas nih ralphaw ah a tlaihmi hna Israel nu pawl tlamtling tein a chuah zalen hna lo caah atu bantukin kahdohnak kan tuahmi hi a si tiah Israel Prime Minister nih a chim. Kahdohnak daihter a si hnu in a chuak ṭhanmi Israel kahdohnak ruangah Gaza ah minung 170 renglo an thi tiah Palestinian ngandamnak zohkhenhtu phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nihnih chap ṭhan in kahdohnak daihtermi chungah khan Hamas nih Israel mi ralthaw ah a hmanmi hna 105 a chuah hna i Israel nih Palestinian minung 240 a chuah zalen ve hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.